Sam 116. Sihna akipan a hotdam miin Pathian a phat. Toupa ka it ahi, ka aw leh ka ngetnate a ngaihkhiak ziakin, kei lama a bil a hon doh ziakin ka damsung tengin amah ka sam ding hi. Sihna khauhualten hon viala, Sheol natnaten hon mana, mangbatna leh lungkhamna ka na tuak hi. Huaitakin Toupa min ka sama, Aw Toupa, hehpihin, ka hinna humbitin, chiin. Toupa mi hehpih theitak leh diktattak ahi a, ahi, i Pathian uh mi lainat theitak ahi. Toupan mi mawlte a humbit nak a, hihniamin ka om a, aman hon hondam ta hi. Ka hinna aw, na khawlna ah kiktain, Toupan na tungah hoihtakin a hihta ngal a, ka hinna sihna apan, ka mitte khitui apan, ka khete pukna apan na humbit ta hi. Mihing gamah Toupa maah ka vak ding hi. Ka gingta a, thu ka gen ding ahi, nakpi taka hihgimin ka om hi. Ka lungvaiin mi tengteng zuau ahi uh ka na chi ta mawk hi. Ka tunga thil hoih hih tengteng ziakin Toupa kiangah bang ahia ka piak thuk sam ding? Hotdamna nou ka la ding a, Toupa min ka sam ding hi. Ka thuchiamte Toupa kiangah ka tangtun ding ahi, a mite maah a mi siangthoute sihna Toupa muhin manphapi ahi. Toupa aw, na sikha ka hi, na sikhanu tapa ka hi, na hon henna ka sut ta hi. Kipahthu genna kithoihnate ka hon lan ding a, Toupa min ka sam ding hi. Ka thuchiamte Toupa kiangah ka tangtun ding ahi, a mite tengteng maah. Toupa in huang sung in tualah, Jerusalem aw, na laitakah ka tangtun ding hi. Toupa phat un.